Ça c'est un mini split système heat pump. Ça c'est système heat pump. Ça qui est en jaune là, c'est les mêmes qui reversent gaz là. L'enfant il se compte, il fait à droite ou bien à gauche, ça va dépendre de qui positionne. Il fait à droite ou bien à gauche, il prend commande pour colt là. L'enfant il hit, il change de position pour prendre commande hit là. Ça c'est un heat pump qui recevra deux indoor unit. One A unit, one B unit. Ça c'est le côté main power à venir. Ground. This is the ground. This is the line 1, line 2. Here. Ça c'est pour côté power. Deux indoor unit là sortir dans là et viennent connecter. Ça c'est ground pour une, ground pour l'autre là. Ça c'est black. Ça c'est black, blue and red. Black, blue and red. Black, blue and red ou bien right. On est connecté au là. Heat pump qui est installé très facile. Courant sorti dans panel là, il entre là. Quand il y a courant ça pour alimenter ça. Ça c'est courant qui sorti dans indoor unit là qui vient connecter là. Courant sorti dans indoor unit là pas aller dans panel là. Ça qui sorti dans panel là vient connecter dans heat pump là dehors. Dans outdoor dans heat pump là dehors. Indoor ça qui est dans là qui évaporateur qui vient by courant. Li passer ou passer de là attente ça là et puis l'entrée monter il vient connecter là. Ça c'est attente pour deux. Ça c'est première, ça c'est deuxième là. Après ça c'est valve yo. Sur les valves là. Avant ouvrir pour gaz là sortir dans de outdoor unit là pour aller dans tuyau pour entrer dans une noire. Là on fait toute connexion normalement ou fait connexion dans installation mini split pas forcément gain brazing ça pas le passer par tuyau cassé ici pas comme ça pas forcément gain brazing mais il faut gain matériel pour couper tuyau yo normalement faut gain bender top pour couper tuyau normalement après ça ou fin fait toute connexion ou fait vacuum l'on fait vacuum ou fait connexion ou fait vacuum l'on fait vacuum ou tester si connexion bon pour si pas gain leak si connexion bon pas gain leak ou juste ouvrir valve et puis gaz sorti dans une outdoor unit là passer dans tuyau aller dans une door après ça au start installation mini split c'est pas qui très facile. Ça tape plus difficile c'est l'électricité avec vacuum non ça va plus facile. Après ça va rien pour faire dedans. Si il y a pas de bagage technique pour faire pour ouvrir dedans ça c'est changement. Ou dit propriétaire ça en panne changer ouvrir le tourner contre acheter là. Si ou même ou l'autre bagage personnel le besoin faire expérience pour résoudre problème qui en dans là pour aller dans capaciteur pour aller dans transformers tout bail ça OK après ça on va démonter panneau yo ou laver si ça t'est là c'est maintenant ça fait ou laver avec colle tout bail ça on démonter après ça bâton back easy peasy.
Sa se yon Windows unit. Le an konekte ou on ni, kompresè a pati, men fen nan pa vire. Fon ko pon screwdriver pou teke fen nan, apre sa pou l vire, pou l pati. E menm lèl fin pati, l kon bay kap foute floup. Koun yam gwa l'ouvrir pou m gade mwen ki sa l gen. Sa, se yon lot. Menm lò konekte ou on ni, li pa jwe menm, li pa ouvri menm. Sentim cool.